Cilj škole je da decu pripremi za život u njihovoj budućnosti, a ne u našoj prošlosti. Dr. Ivan Anić i ja napisali smo udžbenik kako bi ovaj cilj bio lakše realizovan kroz nastavu matematike. Udžbenik je pisan kao strip u kojem grupa učenika 7. razreda, rešavajući životne probleme, stiče neophodna matematička znanja. Rešavajući projektne i problemske zadatke, razvija se njihovo kritičko mišljenje i usput stiču neophodne međupredmetne kompetencije. Udžbenički komplet čine pripreme za nastavu, planovi, kontrolne vežbe, pismeni zadaci, udžbenik i zbirka u 2 knjige, što je dovoljan alat za realizaciju nastave po najvišim svetskim standardima. Realizacija nastave po ovom konceptu je veliko zadovoljstvo za učenike i nastavnike. Pozivam vas da uzmete udžbenik i probate.